Señora Irene Dick, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, i Señor Balborda, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Awe, tur presente, bon nochi, un felis anochi. Awe nos ta di bishita serka Señor Recordino. Gobièrnu a tuma un desishon dia 5 di novèmber, mi tin esaki mi dilanti, kaminda a tuma un desishon pa duna parti di Santa Rosaweg pa hasi e kambio di e nòmber i honra Señor Recordino ku e nòmber di kaya. Señor Recordino ku ta un baluarte musikal den nos komunidat. Anto ta p'esei nos t'ei awe, ami komo Sektor Direktor di Kultura i Deporte ta kompañá e dos ministernan aki pa nan hasi e pregunta ofisial na señor Recordino. Antes aki ta pasa palabra pa nan pa asina ei señor Recordino por duna gobièrnu un kontesta si ta aseptá si òf nò den un forma ofisial e desishon ku gobièrnu di Kòrsou a tuma. Pa nos ta un honor akinan pa nos kompañá un baluarte musikal así di tal taya komo señor Recordino pa asina nos duna anunsio di e kambio aki di nòmber di kaya i pa hasi nos komunidat tambe konsiente di e balor di e persona ku señor Recordino ta nifiká pa papiamentu, pa músika, pa komposishon, pa konsientisashon, pa goso, pa alegria, múltiple aspekto señor Recordino a stimulá, motivá i engrandesé. Pues, pa mi ta un honor di ta ei presente i mi ke pasa palabra mesora pa nos Minister di Enseñansa, Siensia i Kultura, señora Irene Dick, pa asina ei e tambe por dirigí algun palabra i despues Minister Balborda pa tambe puntra si ta aseptá. Mi sa ku nan ta bai hasié den kor, eerste stem, tweede stem, pero nos ta ban wak kon e ta bai. Minister. Señora Sambo Belder, señor Recordino, famia Recordino, famia Messini. Mayoria hende sa di e parti musical. Mi tin e honor di sa di mas parti, manera nos a drenta, bisa nan wak e pinturanan ku tin pafó ei. Mayoria hende no sa ku señor Recordino ta un pintor tambe. E ta ilustrá obranan i tin pintura di kara di hende masha bunita mes na entrada di señor Borda. Ora nos sali un weki, tuma nota di nan. Sí, pues e mes a pinta nan. Anto por ta ku e siguiente lo ta señor Elbar Borda. Sí. Nos sa tambe di e parti di literatura ku pa mi parti e letra di tur e piesanan musikal ta bisa masha masha hopi mes. Des hopi no ta pone atenshon den e parti kontenido di letra. Pa mi eseinan tin e balor mas grandi huntu ku e musika kaminda ta no solamente Yena e parti musical pero e parti cu ta por ta duna balor na bo historia, duna balor na e idioma y hopi aspecto di literatura ta bin dilanti den e letra di tur e cancionnan. Acerca mi sa di señor Recordino cu ta haci hopi mas trabou profundo di literatura, mi sa di un diccionario di cuater idioma. Banda di e diccionario di rima, nos tin basta, basta bon contacto hopi aña, anto mi sa di e partinan cu tur dia señor Recordino ta trahando riba e pida di literatura cu mayoria hende no sa di dje, pero nan ta den tapara pa yega final un bes. Dus total nos sa cu ta un persona cu merece di haña e reconocimento y balor. E pida ei ta un pida chikitu pa duna un pida kaya enorme. Ku e homenahe ku a tuma lugá na Hulanda i aki na Kòrsou, ta djis un pida chikitu ku ta duna e apresio pa lokual señor Ricordino a hasi pa literatura, pa arte, kultura di Kòrsou i ta hasiendo ketu bai. E pregunta mi ta lag'é na Minister kolega señor Balborda, mi tin idea tambe di e nòmber di kaya, mi ta lag'é n'e pa hasi pregunta i haña kontesta pa nos tur. Tony tin ki pidi men di man. Aki yo mete boka ervaring esei. Si no, si no. Ku boka ervaring no un biaha pidi man. Un biaha pidi man, pidi man, pidi man mas ku mi. I nan doble ta bai komponé un piesa riba dje. Riba dje, ta konta pidi man mas ku biaha. No, señor Ricordino ta un realmente un placer pa ta akinan awenochi pa e pa e momento aki. Mi ta kere ku ta hopi importante pa bo komo komunidat pa bo por rekonosé bo e nan a kontribuí na bida. Tin biaha na despues di bida nos ta hasi hopi kos pa rekonosé e hende. Pero ta increíble pa bo reconoce un hende na bida pa loke ta contribui. Mi ta kere abo atraves di bo pen y bo musica bo a conta semper e realidad di pueblo aki. Anto na bo manera semper tene spiel. Tin dos spiel grandi akinan. Mi ta kere semper bo a tene spiel dje comunidad aki nos dilanti. Mi ta kere mi ta kòrda riba un di piesanan ku pa ami ta keda un di esnan mas importante den e pais aki ku ta Tula Warda. Anto ainda nos tin Tula ta warda. Sol a subi, sol a baha, Tula ta warda ketu. Entonces nos tin ku traha un pais pa un dia pa nos por bisa Tula bini aden. Nos no por tene Tula e foto warda, pero ta un piesa ku bo a komponé ku ta duna un spil den kaya di komunidat aki ainda. Otro kos ku mi ta kere ta hopi importante di awe señor Recordino ta hopi bia nos tin e tendensia, nos tin e preshon tin bia pa pa mendiga nos nivel i kalidat na Kòrsou. Anto e loke abo hasi ku músika, e loke ku bo hasi ku bo banda di bisa tende esaki ta e base, mi no ta bai bou di esaki, ta aki mi ta kere, mi ta kere ta un ehèmpel. Di kon ku ora bo para pa kalidat, bo ta perdurá tur kos di tempu. Paso tur tipo di musika bin, tur tipo di banda bin, hasta e bandanan ku señora Velda bai kanta den dje pues grita, Ta goida, hallo testing. Pero doble a keda doble pa pa para p'esei. Mi ta kere ta un ehèmpel masha importante i bon den nos komunidat pa siña ku tin ora, maske ke sea posibel impopular, un dado momento of popular un temporada, pero ku bo para pa algu i abo a para pa algu den e komunidat aki, mi ta hopi kontentu ku bo a para p'esei paso ken ku bini tin ku midi nan mes na dobe. Anto esei ta duna kaminda pa sigui kana asta ora ku mañana ku Dios kere, mi ta spera Dios duna bo hopi mas di bida, pero asta ora ku mañana ku Dios kere ku bo no ten, mi ta kere bala un trabou pa e komunidat aki. Ku tur ku bini despues lo tin ku midi nan mes na dje. Anto esei mi ta kere ta meresé mas ku un kaya. Mi ta kere ku e kaya ku gobièrnu a ta ta proponé akinan ta un dje kayanan prinsipal di Kòrsou. Anto mi ta kere no tin mihó hende pa haña e kaya ei, haña parti dje kaya ei na su nòmber. Ke mende mediante esaki tambe señor Reverdino na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou, na nòmber di mi kolega señor Rede, nos kier a puntra bo si ofisialmente bo ta bai di akuerdo pa nos tur duna Santa Rosaweg, parti di Santa Rosaweg, e nòmber di Kaminda Rignald Recordino, Rignald Tula R. Recordino. Esei ta e pregunta. E diu contesta mesora, no? Sí. No pensé mucho. En primer lugar, en primer lugar, naturalmente, masha masha danki na señora minister Dirk Trouw tambe y señor minister Balborda. E palabranan masha elogiante. Mi sinti mi gosá di tende nan. Mi ke tin, mi tin un pregunta tòg si riba boso pregunta. E pregunta ku boso hasi mi ta retóriko e ta òf ta un pregunta violento ku bo ta manda bai tur direkshon? E ta pregunta ku bai tur direkshon, siguro. Bela nos ta serio, no ken lo kontestá no riba un pregunta asina. Pa nos ta masha masha ta un un gesto tan grandi, tan elogiante, tan bo bisa halagante ku no ta normal, no sosede tur dia. Anke no ta asina ku bo ta bai di mi parti anto, mi no nunka a pensa about. Ban traha piesa, ban hasi kos di riba nos tereno ku nos por, anto pa oro por ta bo logra un kai na bo nòmber. Ta esei nos a pensa nunka, no. Pero tur bia ku bo ripará bo trabou a gosa di satisfakshon di otro na bo públiko, bo pueblo, anto ku bo keda orá di forma aki ta un suerte enorme. Mi ta keda tin masha hopi hende ku por ta meresé mes tantu o mas mes ku esnan ta tin e suerte digno. Na mi purba bis'é, bis'é kos aki e la manera anke nos tabata tin ku prepará kaba, pero e ta tòg keda un kos ku ta kai riba bo diripiente, no? Anto bo tin ku tuma tin tempu pa bo prosesá yen kos, yen emoshon, yen kos. Na mi asina aki, mi ta sumamente agradesido, sumamente agradesido, pero a la bes mi ke bisa tambe ku e kos aki, loke nos a hasi no tabata trabou di un persona di mi so, tabata trabou konhunto, hopi hende, mi musikonan, bo fanatikonan sostenedor, bo bisiña ku ta soportá bo. Ta masha hopi hende tin, hopi hende ku ta animá bo den tempu, bo tin tempu bon, bo tin tempu malu, i tur kos. Nos tin kuarenta aña ora nos ta doblere, pero mi tin 45 aña sin mi konta for di Special Congo. Ta hopi kos nos a pasa, tur sorto di ups and downs, subi baha. Momentonan hopi glorioso, pero momentonan hopi doloroso tambe. Anto, especialmente momentonan ei, hendenan ku a keda kere den bo, animá bo pa sigui tòg. Mi ta kere nan tambe tin ku kompartí bo yama e gloria ei ku su kos. Mas mucha danki. Mi no, nunka mi no a enseñá kon ta tur mi ku sensia hopi lo ku si si prepará mi mes bon. Mi no a enseñá kon ta hende ku un kai na bo nòmber. Lo tin par di kos mi debe pensa i no fásil. Tin par di dia, tin par di dia. Mi ta kòrda ta tin un dicho antes, o te ainda te, wak bo kai, verdad? Pero ora ki mi tende kos i dos kos, e ta e ta dubbelzinnig, no? Si, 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 dos sentido, si. Wak bo kai, ta bo kai Ta mi berdad. kai mes o ta kai di berdad. Pero total. Jonan, ya mas. Mi ta purba despues bisa oficialmente danki na un manera mas digno. Sí, no, esaki ta tur digno ku ta, sí, sí. E palabra danki ta tur digno ku tin. E ta kumsa ku D. Exacto. Un tempu, dia 30 nos tin evento. Dia 30 atardi, na ku anochi. Si sera kaya, entonces. Sa sera bo kaya. So wak e kaya di bo sera. Mi kere ku pueblo lo bini sigur i karga e kaya aki en grandi. I nos a skohe e fecha mas serka dje fecha speshal posibel. Nos no kier a skohe e fecha mes pa no pruba kiko ta ku tin plania, pero nos a yega mas serka dje fecha i ke ta un regalo speshal pa es. Merece un aplauso di nos tur. WR awor riba haña e pregunta presentá si bo ta aseptá loke gobièrnu a proponé pa bo duna bo un kaminda na bo nòmber. Dame bo reakshon awor ku bo haña chèns di reflekshoná. Naturalmente kos i ta un kos sumamente honroso. Osea, mi ta sinti mi masha honrá pa un tipo di gesto asina. Mi tin mester bis'é mes. E ta redundante si mi bisa ku ta sinti tur hende sa ku ta asina e ta tambe. Mi a trata di splika manera mi ta por awor ei ku e logro aki òf e motibu pa kua a yega na e desishon aki no ta mi so ta doño di dje e logronan aki. Ta un teamwork, ta un trabou di hopi hende huntu. Mi por keda sin bisa esei, pasobra mi debe tur hende ku a yuda, ku a koperá, ku a kontribuí esei. Tabata un trabou di hopi tempu, hopi persistensia, insistensia, perseveransia, yen kos mas, naturalmente ku un dosis di. Talento tambe naturalmente ku nos a sigui te ku nos a produsí tantu. Loke nos a produsí tambe a keda aseptá pa públiko i kada bes ku públiko aseptá bo trabou esei naturalmente ta tur hende konosé e efekto ei, e estímulo atrobe pa bo ripití, pa bo sigui, pa bo kontinuá. Pues públiko tambe tabatin un parti masha importante den e logro di nos di a dura tantu tempu i produsiendo tantu kos. Na Hulanda mi no haya chance pa un trabou, pero kon bo a sinti bo ora bo a pone musiconan hulandes move riba tumba i tambú? Bon, naturalmente esei ta lo máximo, naturalmente. No, no, ku tur rèspèt pa nos mester ekiboká nos mes. E último tempu e hulandesnan ta move bon. No, sin duda, nan ta tuma e cosa serio. Esei mi ta apreciá masha di e hulandes europeo, e makamba. Ora e gusta un cos, anto nos por siña un tiki mas di koe tambe. Gusta un cos, e ta tum'é na serio, e ta busca sa con mester ta, e ta dedica su mes na dje i hacié bon. Falta e kaya na Hulanda? Oblief? Un kaya na Hulanda pa bo nomber? Tin chèns, tin chèns, pero nos no bira muchu soberbio, nos bira muchu manera fresku. No, no, mi ke mende nos ta keda realístiko tambe, no. Si nos haña es masha bunita mes, trobe tur lo bisa, pero mi ta hopi kontento ku loke mi haya awor aki. Ke bo ta hasi invitashon na e personanan bo fanátiko pa dia di inaugurashon di e kaminda akinan pa nan ta ei presente? Sí, klaru, klaru. Nos ke pa tur hende ku ta sinti nan mes. Pasobra práktikamente pa motibunan práktiko, pragmátiko, bo no por invitá tur hende, bo ta bai topa tur hende i tur hende lo no por bin tampoko. Sèl si tur hende kere bin lo no ta posibel, pero e intenshon ta si òf nos Ke pa tur hende sa ku nan ta bon bini. Nos ta, manera nos a splika un ratu, mi ta kere keda splika, pega ku bon preis, ta kere si lo wòrdu anunsiá tambe mas lat despues na públiko riba parkeerplaats di bon preis na Yabose. Pabien. Danki.